Kaya vei keda na Cakacaka na kena wase 17 na tikina e 28. Ni da sa bula mai vei koya, ka yavala, ka rawata mai vua na noda bula, ni da sa nona kawa tale ga ko i keda. Ni tiko saka na lewe ni tabacakacaka ena nodatou tabacakacaka levu ni soqosoqo ni lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai e Lautoka. Keitou kidavaki kemuni tiko na nomuni dau ni veiqaravi ena mataka ni Siga Tabu vinaka nikua. Ni bera niu tosoya na vosa ni veikidavaki, au gadreva meu gusuda vata kece na lewe ni tabacakacaka, o ratou na ilumuti ni Kalou e le tolu ratou veiqaravi tiko na noda tabacakacaka. Meda kidavaka na itaukei ni lotu, na lewe tolu vakalou, na Kalou cecere na Tamana, ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou cecere ko Jisu Karisito na noda iVakabula, kei na Kalou cecere na Yalo Tabu na vu ni ka dina, na dau ni veivakacegui. Da kidavaki ira tale ga na agilosi yalo savasava ena mataka nikua. Da kidavaka na Siga Tabu ni Kalou, da kidavaka na vosa ni Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni soli tiko vei keda na vatavata ni veiqaravi oqo, me rawa ni da wasea tiko kina na dina ni vosa ni Kalou. Au kidavaki ira tale ga na wekada era sega ni soqosoqo lotu vata kei keda. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ka vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Au kidavaki ira tale ga na wekada era vakarorogo tiko mai na veivanua tani. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema tiko mai kei na veiqaravi e vakayacora tiko yani ena veimacawa na tabacakacaka o Lautoka ena noda vanua. Kemuni na turaga vata kei na marama, rau dabe tiko qo e rua na noqu itokani ena isoqosoqo lotu mai Saru. Kau kila ni na vinaka me rau vakaveikilaitaki rau ka rau tomana tale ga na veikidavaki ena mataka nikua. Au sa na solia na gauna oqo vua na marama dabe tiko na yasaqu imawi, Kai, ke rawa ni o vakaveikilaitaki iko vei ira na vakarorogo tiko mai ka veikidavaki tale ga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Na yacaqu ga o Susana, au marama ni Namosi, au soqosoqo lotu i Saru. Vinaka vakalevu. Dabe tiko e dua na duru ni lotu ena yasaqu imatau. So vei keda sa kilai koya vakavinaka tu, ia ena vukudra na vulagi ena noda tabacakacaka, vaka kina vei ira era vakarorogo tiko mai ena taudaku ni noda vanua. Au solia tiko vua na duru ni lotu ka mai mita me rawa ni vakaveikilaitaki koya ena mataka. Vinaka vakalevu, Master, na mataka vinaka nikua. Au vakavinavinaka tale ga vei kemudrau na noqu itokani ena mataka edaidai ni rawa ni tou mai duavata tiko na mataka nikua ena dua na kalasi ni wili vola vakasigatabu ena mataka nikua. Au sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na veiwekani ni vakarorogo saka tiko mai ena mataka edaidai. Mataka ni nona Siga Tabu na noda Kalou. Dua taumada noqu kidavaki kemuni tiko na lewe ni tabacakacaka, na veisoqosoqo lotu yadudua ena tabacakacaka o Lautoka. Au vakabula tale tu ga vei kemuni na wekai keimami ni vakarorogo tiko mai ena taudaku ni tabacakacaka o Lautoka. Vinaka. Mai na veiyasai Viti, vakasaka tale ga kina mai na veiyasai vuravura. O yau o Valami Nima. Au turaga ni Navolau, Nabadua, ena tikina o Rakiraki mai na yasana o Ra. Au vakaitikotiko ga ena koro ni Lautoka, kau talatala soqosoqo lotu liu tiko ena isoqosoqo lotu mai Saru. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, Mita. Au nanuma ni vinaka tale ga meda kidavaki iratou na noda ilumuti ni Kalou ratou veiqaravi tiko ena noda tabacakacaka. Ni sa bula vinaka, iliuliu ni tabacakacaka, Talatala Lui Koro kei na nomuni vuvale. Kidavaka tale ga na italatala veivuke, Talatala Ravosamana Hughes kei na nomuni vuvale. Ka vaka tale ga kina na italatala e veiqaravi tiko vei iratou na isoqosoqo lotu ni Rotuma kei na Multi Ethnic Church. Vaka kina vei iratou na wekada na lotu vaka-Idia, o Talatala Thomas Albert. Ni sa bula vinaka, Talatala, kei na nomuni vuvale. Kemuni na veiwekani, Ni bera ga ni keitou tekivu veitalanoataka yani na lesoni, au sa kerea tiko na wekaqu Kai, ke rawa ni o ni cabora vei kedatou e dua na masu, sa na tekivu sara na nodatou veitalanoa. Vinaka. Vinaka, meda sa lulua na uluda me dua na noda masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, e vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami tacake tale yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na tiko vata kei keimami ena mataka vinaka nikua. Neimami Kalou, keimami kerea tiko na nomuni Yalo Tabu me na vukei keimami tiko Turaga, me kena wasei tiko na nomuni vosa. Me keimami kakua wale ga ni rogoca na neimami Kalou, ka me keimami bulataka, ka me keimami vakarautaka tale tiko ga na neimami bula ena vanua vinaka ni sa lai vakarautaka. Vukei ira tale ga na vakarorogo tiko ena mataka vinaka nikua, na veivanua cava era tu kina, na draki ni bula cava era sotava. Kerea na neimami Kalou mo ni vukei ira ka vakalougatataki ira tale ga ena nomuni siga. Kerea tiko na nomuni Yalo Tabu me veiliutaki tiko, me kakua ni rogo tiko na neimami vakanananu vakatamata. Mo ni rokovi ga ka laveti tiko ga ko i kemuni na neimami Kalou. Masu tiko sega ni dua tale na yaca, ena yaca i Jisu ga neimami isoro ka yaca me neimami iVakabula. Amen. Amen. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na masu, vinaka vakalevu na veikidavaki. Ena mataka edaidai kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, keda sa na veitalanoataka tiko kina na ikava ni lesoni. Na ikava ni lesoni, e kaya vaqo na kena iulutaga, na isau ni bula vakacegu. Na isau ni bula vakacegu. The cost of rest, ena iVola Tabu, ena, ni vosota, ena lesoni vakaperitania. Ia, ni bera ni keitou tekivu veitalanoataka na ikava ni lesoni, keitou nanuma ni vinaka me soli tale mada e vica na miniti me keitou lesuva wale ga vakalekaleka na lesoni ni macawa sa oti. Cava beka na iulutaga ni lesoni ni macawa sa oti, naita? Na yavu ni tawa vakacegu. Na yavu ni tawa vakacegu. Na kena ivakadewa vakaperitania e kaya tiko vaqo, the roots of restlessness, e? Ia, rawa ni da tukuna yavu, e rawa ni da tukuna tale ga cava? Waka, e? Na waka, na waka tu ni tawa vakacegu. E dua na ka bibi keda a veitalanoataka tiko na lesoni ni macawa sa oti. Na veiwaka era tu ena loma ni noda bula vakayalo ka sega ni dua e raica, e? Vaka ga ratou a veitalanoataka tiko na timi na macawa sa oti, laurai tiko ga na vu ni aspen, e? Na vunikau levu ya. Ia ko na wakana ko e tu ena loma ni qele, ko era ni bula tu me drau vakacaca na yabaki, koya e sega tiko ni laurai, e va tu ya na ivalavala ca. E? E rawa ni laurai tiko i cake eso na ka eda cakava tiko. Ia mai ra ko na waka tu, ko na kena yavu, koya oqo na ka sa qai dau vakania tiko na noda tamata makawa ni rau cakacaka vata tiko kei na tevoro. Sa qai bula vinaka tu o koya, sa qai vakabobulataka tu na noda bula. Kemudrau na wekaqu, Kai, au kila ni iko vinakata mo rawa ni o lesuva tale e dua na vakasama mai na macawa sa oti. Iko nanuma ni vinaka me rawa ni da vakananuma tale ka me rawa ni da raica na kena iwali me da qaqa mai kina. Na cava na dua vei ira na waka ko e veitalanoataki tiko na macawa sa oti, iko nanuma me rawa ni o lesuva tale mada ena macawa oqo? Vinaka, vinaka qasenivuli. Dua ga na waka au via kauta mai na mataka vinaka nikua, ia na kocokoco, e. Kocokoco oqo e tiki tu ni noda bula na tamata. Keda sucu vata mai na waka oqo, e. Kila e levu sara na italanoa e volai tiko ena iVola Tabu. Me baleta na kocokoco. Ni tiko vei keda na kocokoco, ena lako mai vei keda na nanumi keda vata kei keda. Eda na sega ni kauwaitaka kina na wekada, keda sa na ka kece ga o yau. Na noda bula mada ga vasoqosoqo lotu, valewe ni lotu. E levu na ka eda dau laveti keda ga vata kei keda. Ia na kocokoco. E? Me liu o yau, me liu na noqu matavuvale, me ra qai muri o ira ya. Tiko na Aisea, Aisea 14. E baleti Setani, e? Ko na nona vakadonui koya. E via biuti koya ga i cake, laveti koya ga i cake. Io, ia e Eda na kerea tiko ga na kaukauwa ga ni Kalou, koya ga na rai ni kauta laivi, cavuraka laivi na waka ya ni korokoro ena noda bula. Na gadreva ga na kaukauwa ni Kalou. Na sa tiko vei keda na kocokoco, e levu tale, e vaka e levu na waka e basika vata mai. Na pride, na dokadoka, dokadoka, qaciqacia, qaciqacia, koya kece ya. Ia, koya e dua na vuli levu tiko vei au mada ga. Na lesoni na macawa sa oti. E tara sara ga na noqu bula, e vukei au. Ena noqu bula vamatavuvale, kina e dua na matavuvale, ena noqu bula vakaitikotiko, noqu bula vakasoqosoqo, ena lewe ni soqosoqo lotu, e vakavulici au kina ya. Baleta ya, e dua na waka ya, koya ena sega rawa ni ukuni kina na vakacegu. Ni tiko vei au. E sega ni vakaliuci kina na Kalou, e sega ni vakaliuci kina e so tale na tamata, e vakaliuci tiko ga kina o yau, o iko, o keda, e? Io. Sega na veinanumi, sega na veivakaliuci vua na Kalou, sa o keda ga me sotavi tiko na noda gagadre. Au vakasamataka kai na vunau e 10, e? E vola na Kalou ena iqaqalo ni ligana ena vatu ni vunau e rua, e? Na iotioti sara ni vunau, ni bera ni cava na ivunau e 10, tukuna vaqo o koya ena Lako Yani wase 20, ena tikina e 17. Mo kakua ni kocova na nona vale na kai nomu. Mo kakua ni domona na watina na kai nomu, se kocova na nona tamata, se na nona vada, se na nona pulumakau, se na nona asa, se dua na ka sa nona na kai nomu. Na kena bibi vua na Kalou na ivalavala ca oqo na kocokoco, e vola sara ga o koya ena iqaqalo ni ligana ena vatu ni vunau. Se vakacava? Io. Neita, au kila ni kemuni tale ga ni vinakata mo ni laveta cake tale mada mai. Io. E dua na waka koya kemuni raica na macawa sa oti. Ni sa rui bibi meda veitalanoataka me kakua ni vakavuna tiko na noda leqa na tamata lotu ena veitabagauna. Io, na italanoa e tiko na siga Tusiti ni macawa sa oti. Ni lesoni sa oti. Ena vosa vakavavalagi na ambition, e? Ena vosa vakaviti, na loma katakata. Me vaka ratou sa wasea tiko o ratou na turaga na nodratou tiko na lesoni sa oti. E ka vinaka na loma katakata. Au vakasamataka, loma katakata se rawa ni da vakadewataka tale ki na dua tale na kena ivakavakadewa. Na noda dau saga na ka lelevu, e? Noda ambition, e? E ka vinaka. Io, e raica iratou na tisaipeli, ratou sa mai tiko ena tabavale e cake ya, e? Na ka eratou guta tiko. Io, qai raici ni sega ni tautauvata kei na tuvatuva kei na inaki ni Kalou vei iratou. Na? Ke dua na vuli levu vei au, au nanuma mo wasea tale ga vei keda na itubutubu, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa ni vakarorogo tiko. Au kila vei keda taucoko e tu na noda ambition. E tu na ka eda vakanamata kina, na ka meda rawata. Kena ibalebale kemuni via tukuna tiko, na ambition vakataki koya kevaka e donu tiko na vanua e vakanaulu tiko kina, donu tiko na kena yavu, e sega ni ka ca. Sega ni ka ca. E sega ni ka ca. E vakarerevaki ga kevaka e sega ni yavutaki taudonu. Vua na Turaga o Jisu Karisito. Me vaka na ituvatuva ni Kalou, me vaka na inaki ni Kalou, vua e dua na tamata tabu yani, vua e dua na cauravou, vua e dua na goneyalewa. Au kila vei ira na gonevuli nikua tu na nodra ambition. Na veitaba ni vuli, na veitaba ni cakacaka era gadreva. Io, kevaka era sega ni vakayavutaka vavinaka, ena rawa ni nodra ambition ya, se na nodra takete ni ka mera rawata ya, era na lai kauti ira vakatani. Na vosa kemuni vakayagataka, e? Au kila ni gauna oqo, e vaka e sega ni dau vakayagataki sara vakalevu na vosa na ambition, keda sa vakayagataka tu vakalevu na vosa na target, na objective, e? Na goal, e? Se vaka. Io. E dua na vakanananu vinaka, dua na ivakasala vinaka. Me vukei keda kina na lesoni ni macawa sa oti. Ni noda ambition, se noda target, se na ka eda nanamaki meda rawata, meda raica me yavutaki ena vosa ni Kalou. Me salavata kei na loma ni Kalou. Me salavata kei na loma ni Kalou. Au kila, ena sega ni, ena so beka vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. So beka vei ira na luveda. So beka vei ira na turaga, so beka vei ira na marama, era cakava nodra digidigi, nodra ambition, nodra nanamaki ni ka mera rawata. Qai lai raica ni ra sa lai kauti ira vakatani. No? Nikua so sa tu i vuravura. Baleta lomakatakata, e dina ni ka vinaka, io me vakayavutaki taudua. Io na lesoni ni macawa sa oti qo, me vakayavutaki vakaivolatabu. Me tautauvata kei na ituvatuva ni Kalou vei iko, la? Na yavu dei, na yavu tale duadua, Jisu Karisito. Koya eda vulica tiko na macawa sa oti. Na vakalevu sara. Lau vakasamataka tiko naita na Same 127, na tikina e 1 me yacova na 3, e. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka e sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya ni vakatawa. O na oca wale, o na yadra wale, e? Ke sega ni vakaliuci na Kalou. Qai tukuna vaqo na tikina e 2. Sa sega ni yaga ni dou sa sou ena mataka, qo na noda sasaga, e? Noda ambition. Ka berabera ni vakacegu tiko, e? Tekivu totolo suka bera, tekivu totolo suka bera. Qai tukuna vaqo o koya, ka kania na madrai ni oca, ni sa vakamoceri ira ga sa lomana ko koya. E? Dua na ka ni na vosa ni Kalou, na nona dau vakadodonutaki keda na vanua keda sa lai mui cala se kosi cala tu kina, e? Vinaka. E au na ka ga au vinakata meu tinia kina na noda tou lesuva tale tiko na lesoni ni macawa sa oti, e rua na tikina ni Vola Tabu. Ka au kerekere kemuni mo ni wilika na tikina oqo. Ni wilika na Iperiu na kena wase 12, ena tikina e 15. E? Tou sa na soqona vata i ke na noda tou lesuva tiko na lesoni ni macawa sa oti, ni bera ni tou lade ki na lesoni ni macawa oqo. Iperiu, wase 12, ena tikina e 15. I naita, au kerekere mo ni raica na ivola ni Paula vei ira na kai Efeso. Efeso na kena wase 4, vosota, wase 3, ena tikina e 17. E? Baleta ni da veitalanoataka tiko na macawa sa oti na wakatu, e? Me da qarauna na wakatu ni valavala ca me kua ni vesuka ka teteva tu na noda bula ka vakavuna me da na yali kina mai na matanitu ni Kalou. Ni wilika mada na nomuni kai. Vinaka, Iperiu na wase 12, tikina e 15. Ka dou qarauni kemudou vinaka, de bale e dua mai na loloma ni Kalou, de dua na waka gaga e tubu cake ka ia kina na rarawa, ka vakaqeleqelewataki kina na lewe vuqa. E? Na waka gaga, e? Okay, na waka gaga. Me da qarauna, me kakua ni vesuka, e? Me kakua ni lewa na noda bula. Baleta na waka ya gaga ya, ya na ka e kauta mai vei keda na cava? Na tevoro, e? Sa qai cakacaka vata kei na noda gagadre ca ni tovo vakayago, sa qai tubu tiko o koya, me vaka sara ga na waka ni aspen, koya e veitalanoataki tiko ena macawa sa oti. E, naita, ni wilika mada na nomuni. Io, na Efeso, na wase 3, e tikina e 17. Io. Me tiko ga e lomamudou na Karisito ena vakabauta. Mo dou vakawakana ka tauyavutaki ena loloma. Me cavuraki tani na waka gaga ka vakasusugi ka vakabulabulataki na cava? Koya na waka vinaka qori. E? Io. Au kila na kena vakadua vavalagi, na tiki ni Vola Tabu qo sa dau tausa. Io. Grounded and rooted, e? Amen. Rooted and grounded in Christ, e? Amen. Koya na waka me da vakabulabulataka. Vakabulabulataka. Amen. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Me cavuraki tani na waka gaga, koya e vakavuna na tevoro, drau cakacaka vata kina kei na noda gagadre ca ni tovo vakayago, me da masulaka vua na Kalou, me vakamalevu ena nona buka waqa, me cavuraka ena nona kaukauwa, ka da kerea vua na Kalou, koya na waka e kauta mai vei keda o Jisu Karisito. Me vaka e tukuna tiko na Efeso na kena wase 3 na tikina e 17. Me tiko ga ena lomamudou na Karisito ena vakabauta, mo dou vakawakana ka tauyavutaki ena loloma. Me vaka na kena ivakadewa vavalagi tukuna tiko naita, to be rooted and grounded in Christ. E? Sa i koya na waka me da susuga ka vakabulabulataka me rawa ni totoka ka talei kina, qaqa kina na noda bula vakayalo. Sa vinaka, lesoni ni macawa oqo. Okay. Cava beka na ulutaga ni lesoni ni macawa oqo, kemudrau na noqu itokani? Isau ni bula vakacegu. Na isau ni bula vakacegu. The cost of rest. E? The cost of rest. Ni da veitalanoataka na vosa oqo na cost. Na cost e kauta mai na vakasama ni lavo, se vakacava kai? E? Io. E? Na isau ni dua na ka, e? Iko via lai, gauna oqo, au rogoca ni sa dredre sara tiko na voli suka, e? Sa tukuni tiko me sa toso cake na isau ni suka, levu na lewe ni vanua sa kudruvaka tiko, e? Io. Na cost. Naita? kemuni ni a cakacaka tu vakamatanitu dua na gauna, ni dau tuvana na nomuni tuvatuva baleti ira na cauravou kei na goneyalewa, lako vata tu kei na kena budget, e? Vakacava, e ka bibi na budgeting, na costing, se? Na, vinaka vakalevu, naita, e? Na isau, ni o volia e dua na ka, o na volia, vakayagataka na ilavo me veiganiti vata kei na ka iko, me rau veiraurau, e? Veiraurau. Me rau veiraurau na kena isau, e? Okay. Kei na nomu volivoli, ena vakatau e ka vinaka se ka ca na ka iko volia. Mai na isau. Ni tou veitalanoa tiko na me baleta na isau, e? O na vakayagataka na ilavo mo volivoli kina, me veiraurau vata kei na ka iko volia, na ilavo e tiko vei iko, na kena isau vata kei na ka o rawata. Vata, rawa ni o na volivoli, o volia na ka vinaka se volia na ka e ca. Ke bale ni da kauta mai vakavoleka va na lesoni tou vakarau veitalanoataka tiko qo. O lomalagi tale ga, ena solia o koya vei keda na ka eda gadreva, ia tiko na kena isau. Tiko na kena isau. E? Na kena condition, e? Koya e vinakata na Kalou meda na solia yani vua na tamata, me na qai solia mai o koya vei keda na ka eda gadreva tu, vakatitobu sara ena lomada, e? Tou wilika mada na wiligusu ni lesoni ni macawa oqo. Same 51 ena tikina e 10. Kevaka tou sa kunea, rua, tolu. Kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava, ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei tiko. E? Kemuni na veiwekani, ni sa na toso na neitou veitalanoataka tiko yani, veiwaseitaka tiko yani na lesoni ni macawa oqo, da na qai raica na lesoni oqo, na wiligusu oqo, Same 51 na tikina e 10. Oqo e dua na masu bibi. E dua na masu mai na vu ni yalo i Tevita. E a masulaka o koya ena dua na gauna ena nona sa qai vakila tu o koya ni kevaka e gadreva o koya na veivosoti ni Kalou, na veiciqomi, na veivakavoui ni Kalou, ena dodonu me dua na ka me na solia o koya vua na Kalou. Ena dodonu me dua na ka me cakava o koya me rawa ni qai nona kina na nona veisereki na Kalou. E ya sara ga na uto ni ka keitou na via veitalanoataka tiko yani ena macawa oqo. Dua na turaga lotu e a bula ena dua na gauna makawa sara sa oti, na yacana o Augustine. Qai kaya vaqo o Augustine ena nona ivola na Confessions, Book 1. Tukuna vaqo o koya, au na wilika tiko yani vakaperitania. Tukuna vaqo o koya: "You have made us for yourself, and our hearts are restless until they can find rest in you." E? Tukuna tiko vaqo o Augustine ena nona ivola na Confessions. Tukuna vaqo o koya: "Turaga, kemuni buli keimami ena vukumuni, ka na qai vakacegu ga na yaloi keimami ni keimami sa kunea na vakacegu mai vei kemuni." Na lesoni ni macawa oqo eda na veitalanoataka tiko kina ni sa tu vakarau na Kalou me solia vei keda na vakacegu mai na bula veilecayaki, na bula ni lomaleqataki ni valavala ca, na bula ni veivesuki ni valavala ca. Ia e tiko na ka e gadreva tiko na Kalou meda vakayacora vua, meda vakalesu yani vua. Sa vinaka. Ni tama na mala ni volavola tale ga ya. Io. Ni Augustine. Kei na lesoni ni macawa oqo me rawa ni vakadeitaka vei keda me vaka na lesoni ni macawa sa oti. Io. Sa vakadeitaka vei keda me dei vei keda. Vei kemuni, vei kedatou na lewe ni kalasi, vei kemuni na turaga, na marama ni vakarorogo tiko mai. Na vakacegu e sega tale ni dua e tiko vua. E tiko ga vei Jisu. Me vaka ga sa tukuna tiko o Augustine. Me wilika. "You have made us for yourself, and our heart are restless until they can find rest in you." Kena ibalebale ni na veika kece eda vakavaqara, veika kece eda nakita ka lewa meda cakava. Kevaka e tiko kina vei keda na nanuma me na kauta mai vei keda na vakacegu, Augustine sa kaya tiko. No? Se na lesoni ni macawa sa oti ni vakacegu. Kei na lesoni vei gauna sa oti yani, vei macawa sa oti yani. Ni vakacegu e tiko duadua ga vua na Kalou, vei Jisu Karisito. Amen. Au nanuma ni ka vinaka bera ni tou toso, tou wilika tale mada e tolu na tiki ni Vola Tabu e ratou laveta cake tale tiko ga na vakasama vata ga e tiko oqo ena Same na kena wase 51 na tikina e 10. Kai au kerea me nomuni na Efeso na kena wase e 4, na tikina e 20 kei na 24. Naita, nomuni na iMatai ni Cesalonaika na kena wase e 5, ena tikina e 23. Ena qai noqu yau na tikina kilai levu na Karua ni Korinica wase e 5 na tikina e 12. Tou se dabe tiko ga oqo ena wiligusu ni macawa oqo. Tou na semata tale yani ena tolu na tikina ni Vola Tabu oqo eratou laveta cake tiko na vakasama vata ga e volai ke o Tevita. Kena imatai, Efeso 4, na tikina e 20 kei na 24. Vinaka, Efeso 4:20. Ia koi kemudou, dou a sega ni vuli vei Karisito mo dou vaka kina. Kevaka dou a rogoci koya ka sa vakatavulici vei iko me vaka na dina sa tu vei Jisu ena vuku ni valavala e liu, mo dou biuta tani kina na tamata makawa, o koya sa ca mai na vuku ni gagadre ca sa veivakaisini, mo dou vakavoui mai ena yalomudou kei na lomamudou, ka mo dou vakaisulu ena tamata vou, o koya sa caka me vaka na Kalou ena yalododonu kei na yalo savasava ni dina. Emeni. E ca na vakasama tiko i kea, me biu tani na tamata makawa, meda vakaisulu ena tamata vou, o koya e caka me vaka na Kalou. E? Totoka, e? Se vakacava? Okay. Na nomuni tikina, Naita? Na iMatai ni Cesalonaika na kena wase e 5 na tikina e 23. 23, e? Na kena rogo e vaqo. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, me kakua ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Na ka e masulaka tiko o Paula baleta na soqosoqo lotu mai Cesalonaika. Na nona veivakasavasavataki na Kalou baleti ira me ka taucoko, e? Me kua ni dua na tiki ni nodra bula, me kua ni dua na aspect ni nodra bula me vo. Se vakacava? Taucoko. Vakasavasavataki taucoko. Kaya vaqo na Karua ni Korinica na kena wase e 5 na tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka. E? Na veibuli vou, e? E a gadreva o Tevita, veivakasalataki tale kina o Paula ena Veiyalayalati Vou, eda gadreva na tamata ena veigauna kece na nona veivakavoui na Kalou me toso tiko ena noda waraka tiko na lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemudrau na veiwekani, me tou rawa ni vakananumi ira wale ga na vakarorogo tiko mai. Na macawa oqo na noda lesoni, e vica wale ga na wase ni vola e soli tiko mai me rawa ni da wilika. Kena imatai, na Karua ni Samuela na kena wase e 11, na tikina e 20 ka, na Karua ni Samuela wase e 11, na tikina e 1 kei na 27. E? Okay, kena ikarua, na Karua ni Samuela wase e 12, na tikina e 1 kei na 23. Oti ya, da lesu tale kei na iVakatekivu, wase e 3, tikina e 1 kei na 8, nodrau ivalavala ca na vuda, da qai mai soqona tiko na vakasama kece qo ena iMatai ni Joni wase e 1 na tikina e 9. Okay. Kai, na imatai ni talanoa, ko e tiko ya na Karua ni Samuela wase e 11, na tikina e 1 kei na 27. Tou na sega ni wilika kece. Au kerea mo ni soqona vata mada ga na cava na isoqoni ni talanoa oqo, me ra ni ra kila tiko na vakarorogo ni qo gona na vanua e kau tiko mai kina na lesoni ni macawa oqo. Na cava e a yaco? Vinaka, e tiko na vakarorogo, e tiko vei kemudrau na turaga, na talanoa e tiko na Karua ni Samuela na wase 11 oqo, talanoataki tiko kina me baleti Tevita, e? Ni yaco tiko na ivalu, era tiko mai na buta ni valu, ia o koya e sega, e tiko ena nona vale. Tiko koya, sa mani yaco me yadra mai o koya ena yakavi siga, gole o koya i tautuba, sa qai lai dreta na matana e dua na marama ni sisili tiko, e. Sa na qai lako sobu na kena italanoa i ra, sa qai lako ki na nona vakanananu, yaco sara kina o koya me sa cakava, me tala mata, me lai kau mai na marama qo, na wati Uraia, e? Sa rawai o koya ena veitemaki ni tevoro, ena ka e raica tiko na matana. Meu sa na qai lai tinia wale tiko ga i ra. Sa qai lai yaco sara o koya me cakava sara ga o koya na ivalavala ca ena gauna e rau sa lai veimoci ira sara kina. Au via kauta tiko mai, au via wasea wale ga e vica na ka au tomika mai vua na nodatou tikina ena mataka vinaka nikua. Matai ni ka au raica kina ni Ni cala na vuna e tiko kina o Tevita. Tu cala tu o koya. Tu cala tu o koya. Okay. Kai, au kerekere, ni ko yaco toka mada i keri. Baleta qo, tou na qai veitalanoataka tiko vakabalavu na italanoa qo, e? Okay, au sa dewa vei Naita. Naita, na karua ni wase ni vola levu keda vuli kina na macawa qo na karua ni Samuela tiko ga, wase ni vola ga tarava, 12, tikina e 1 kei na 23. Na cava sa lai yaco ena mua ni talanoa ya? Io, vinaka. Vei kemuni na veiwekani, ni vakarorogo tiko ka vei kedatou, tou qai kila na italanoa, na cala ni cakava o Tevita, mai na kena itekivu, nodrau a laki veibutakoci vata kei Paciseta. Oti ya, sa laki kunekune na gone, sa kunekune, sa lai tu i kea na madua ni raica na cala ni ka e cakava, sa nanuma na kena irogorogo. Au takosovi kemuni. Ni kaya tiko ni rau veibutakoci, e? Io. De so era vakarorogo tiko mai, sega ni matata tiko vei ira na ibalebale ni vosa na veibutakoci. Tevita vakawati tu na gauna ya. Vakawati. Pacisepa tale ga, vakawati tale tu ga na gauna ya. Vakawati tiko. Right. Ena lawa ni Kalou, ena lawa me baleta na tiko vakawati. Na nodrau sa mai veimoceri o rau qo, e cala. E cala. E ivalavala ca. E ivalavala ca. Na vani. Io. Tou sa qai kila na italanoa, sa qai veituitui. Right. Mai kea sa qai veituitui na cala e cakava o koya, e? Na wase 12, na cava sa qai yaco? Io. Sa qai talanoataki tiko i kea ni sa qai lako mai o Necani, okay, na parofita. Okay. Sa qai mai talatala mai kina na Kalou me mai sotavi Tevita. Sa matataka sara tiko ga mai na Kalou o Necani, e? Io. Sa na vakarau mai rogoca qo o Tevita na cava e via tukuna na Kalou me baleta na ivalavala ca sa cakava. Au qai taleitaka na ivakarau ni nona lako mai na tamata ni Kalou. Kei na nona approach, e? Sega ni lako mai me mai tukuna vakadodonu vua vei Tevita, kila, na cala e cakava. Qai vagolea ena dua na italanoa. Na italanoa me baleta e dua na lami. Tamata dravudravua, tamata vutuniyau, dua tiko ga nona lami. Ko na tamata vutuniyau qai mai taura tale na lami nona tamata. Kena ibalebale, kemuni tukuna tiko ni a vakamuria na parofita o Necani na gaunisala dau vunau kina vakalevu o Jisu na gauna sa mai bula kina vakatamata. Me vakayagataka na parable, e? Parable. Qai qai veitaudoni vinaka, baleta o koya vosa tiko kina qo, o koya dua na ivakatawa ni sipi. Right. Vakatawa ni sipi. Io. Rau sa veitalanoa, ni rogo tiko na tui. Na tui sa qai taroga, iko nanuma na cava me caka vua? Tukuna, ni bula tiko na Kalou bula, na tamata ya me na vakamatei. Me na vakamatei. Io, tou sa qai kila na italanoa. E tukuna o Necani vua, qori o kemuni sara ga na tui. E tau sa kerekere mo sa yaco toka i keri, e? Okay. Qo tou sa na vakarau taura na matailalai ni veitalanoa, e? Okay. Tou sa na lesu tale, me vaka kemuni vakaraitaka tiko kai, o Tevita a dodonu me tiko mai na buca ni valu vata kei ira na nona turaga ni valu, ira na nona sotia. Ia, eda sega ni kila na cava e mai vakacagicagi tiko kina o koya i Jerusalemi. E? E cava, e sa oca, se dua na ka e lomaleqataka tiko, se e nanuma o koya ni valu lailai wale ga ya, e? Sega ni rauti koya me tiko sara kina. Ia, na nona mai duri tu qo ena nona tabavale e cake qai rai sobu tiko ena donumaka na kala ni siga ya. Sa raica o koya e dua na marama rairai totoka. E tukuna vaka na iVola Tabu, marama rairai totoka dina o Patisepa. E ni sisili tiko. Sa qai temaki na tui qo o Tevita. E? Sa qai talatala o koya me lai kau mai na marama qo. Sega wale ga ni kau mai, rau sa mai veimoceri. Sa yaco na gauna, na cava sa tukuna na marama vei vua na tui? O yau sa bukete. E? Sa qai veiciciyaki kea na vakasama nei Tevita me vaqara o koya e dua na gaunisala me ubia kina na nona ivalavala ca. E? Okay. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni rawa ni vakamuria na italanoa ena ikarua ni Samuela, na kena wase 11, ena tikina e 1 me yacova na 27. Sa vinaka. Dua na taro bibi tiko na lesoni ni siga Sade, matai ni lesoni. E kaya tiko vaqo, na cava e a tovolea me cakava o Tevita me ubia kina na nona ivalavala ca, to cover up his sin, e? Okay. Da kila vinaka na ka e cakava o koya, e? Right. Tou raica mada e dua na lesoni mai na taudaku ni lesoni sa soli tiko, e vakasalataki keda kina na iVola Tabu me da kakua ni dau cakava na ka e a cakava o Tevita, me da kakua ni dau via ubia na noda ivalavala ca ena gauna keda sa cala kina. Drau raica mada na nomudrau iVola Tabu ena Same 139. E? Same 139. Kai au kerekere mo ni wilika na tikina e 7 me yacova na tikina e 10. Naita, ni qai wilika o kemuni na tikina e 11 kei na 12. 7 me yacova na 10. O Naita na qai wilika na tikina e 11 kei na 12. Naka, na Same 139, tikina e 7 me yacova na 10. Meu lako tani ki vei, meu yali kina mai na yalomuni, se meu dro ki vei, meu kakua ni tiko e matamuni? Kevaka kau cabe ki lomalagi, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau vakarautaka na noqu imocemoce mai bulu, raica, ko ni sa tiko mai kina. Kevaka kau sa tara na taba ni mataka, ka laki tiko mai na sauka ni wasawasa, ena tuberi au ga mai kea na ligamuni, ka tauri au na ligamuni matau. Naita, na nomuni? Kevaka kau sa kaya, io, me tabonaki au mada ga na butobuto, sa na qai rarama sara vei au na bogi. Ia na butobuto sa sega ni vunitaki kina e dua na ka vei kemuni. Sa cila na bogi me vaka na siga, sa tautauvata vei kemuni na butobuto kei na rarama. Sa vinaka. Tou raica vata na tikina qori vata kei na ka e via cakava o Tevita. Na cava na nomudrau vakasama? Naita, ni wasea mada na nomuni vakasama. Io, na lesoni, eda raica ni na nanuma nei Tevita ni na sega ni kilai na ka e cakava. Na nona nanuma me vunitaka na ka e cakava, me kakua ni dua e kila. Io, na iVola Tabu e, o nanuma ni volai tale tu ga. Au kerea mo na raica na Luke na wase 12, tikina e 2 kei 3, e. Na Luke. Me vaka tale ga tou sa wilika tiko ya na vola ni Same. Luke. 12. Luke na wase 12. O, raica mada na tikina ni Vola Tabu. Tikina e 2 kei 3, au sa na wilika yani. Ia sa sega na ka sa vuni me kakua ni vakarairaitaki, se tabogo me kakua ni kilai. Ia na ka dou sa tukuna ena butobuto, ena rogo votu. Ia na ka dou sa tukuna e daligadra ena veitikina vuni, ena kacivaki mai na dela ni vale. Io, io, mai na dina ni vosa ni Kalou ya. Me tukuna vei kedatou. Qo me ka ni vuli tale ga vei keda na vakarorogo, vei keda tale ga na veiwekani. Ena noda dau vinakata me da vunitaka na noda ivalavala ca, e? Na noda nature na tamata, ni da cakava na ca, me da vunitaka. Me kakua ni kilai. Se ka makawa mai ni vakatekivu ya. Ka makawa mai ni vakatekivu. Io. Io, me da kila tiko mai na vosa ni Kalou, mai na italanoa oqo kei Tevita. Ni sega ni dua na ka ena vuni ena mata ni Kalou. Ke o mada lai tiko mai na loma ni rumu, o vasolokakana vakadaligana e dua. Na veitalanoa ya ena vakavotu i cake, me vaka o na wilika tiko qo na vola ni Luke. Dua na ka ni vuli levu vei keda. Ni vuqa na gauna me da siova na ivalavala ca. Kila, da lakova na ivalavala ca, ena nanuma me ena sega ni laurai mai na matadra na tamata. Ena sega ni dua ena raica. Ke au cakava mada qo, ni sega ni dua vei iratou na lewe ni lotu ena raici au. Sa vakadeitaki vei kedatou nikua. Ni ka, sega ni dua na ka ena vuni. Sega ni dua na ka ena sega ni vakaraitaki. E tabogo vua na Kalou. Vua na Kalou. Emeni. E rawa ni sega ni laurai ena mata ni tamata. Ia vua na Kalou e sega ni dua na ka e tabogo kina. Kila, e rua na leqa lelevu e tarai Tevita ena imatai ni wasewase ni lesoni qo. Dua, na nona nanuma o koya baleta ga ni tui o koya e rawa ni cakava na ka ga e vinakata. E sega. Na tui vakataki koya e bula tiko ena ruku ni nona lawa na Kalou. Me vaka ga tou a sa wilika oti na Lako Yani wase 20, e? Mo kakua ni kocova na watina na kai nomu. Kena ikarua, sa nanuma mada o koya baleta ga ni tui rawa ni cakava na ka ga e vinakata. Kena ikarua, na nona vinakata o koya me vunitaka na nona ivalavala ca, ka nanuma o koya ni na sega ni kila na Kalou vata kei ira eso tale na tamata. E, da qai raica na leqa ruarua ya. E cava? E walia rawa o koya? Sega. Sega. Sega ni walia rawa o koya na nona vakasama vakatamata. Au nanuma meu wilika vei kedatou ni bera ni tou lade ki na karua ni vakasama. Na imatai ni Korinica na kena wase e 10, ena tikina e 12 kei na 13, e. O koya me qai vakaraici koya ko koya sa nanuma sa tu dei, de bale ga mai. Sa sega na veretagi sa yaco vei kemudou. O koya ga sa vorata rawa na tamata. Ia sa yalodina na Kalou, o koya ena sega ni laivi kemudou mo dou dau veretaki vakalevu cake, me vaka ga na nomudou kaukauwa, ka na cakava tale ga kei na vere na sala mo dou dro kina, mo dou vorata rawa. Right? Talei, e? E warningtaki keda tiko na iVola Tabu, vakasalataki keda tiko na iVola Tabu. Kua ni o dokadokataka tiko na nomu tu dei, qarauna de o bale. Kena ikarua, na veitemaki kece keda temaki kina, e veirauti vata kei na noda ivakatagedegede ni vakabauta, e dodonu meda qaqa mai kina, ka na solia tale ga na Kalou na gaunisala meda cava, meda drotaka kina. Sa vinaka, tou sa toso, e? Sa lako mai o Necani na parofita, me vaka o ni a wasea tiko, e? Sa mai talanoataka o koya e dua na italanoa baleta na sipi, e? Kai, na cava na imatai ni ka o ni vakasamataka se o ni raica ni bibi, me vaka e vakayagataka tiko na kena vosa o naita, na approach, e? Na ivakarau ni nona mai vosa o Necani vua na tui, e? Ka me rawa ni uqeti koya me kakua ni yalo kaukauwa, me kakua ni baci vunitaka tale na nona ivalavala ca, me rawa ni veivutuni. Na approach cava, na iwalewale cava ni kena soli na itukutuku, kemuni nanuma ni da rawa ni vuli tale ga kina o keda eda dau via vukei ira na wekada ni ra sa sikalutu ki na ivalavala ca? Vinaka. Au na matai mada ga ni ka au vulica mai kea, ni na nona lako mai ya o Necani, na Kalou sara ga e kauti koya mai, sa talai koya mai. E talai koya dina mai na Kalou. Baleta na ka e cakava na Kalou, ia sega ni mai o Necani. Ia na Kalou, baleta na Kalou kila vinaka kevaka ena approach taki koya na gaunisala qo, o koya na tui. E rawa ni dua tale na veisau na nona vakatulewa. Io, sa qai talai, biuta mai o koya na italanoa ya baleta e ganiti Tevita vinaka. O Tevita, na nona bula kece mai, o koya e dau vakatagi sipi. Koya e rawarawa kina vei Tevita me accept-taka o koya na nona ivakasala na parofita. Nona ivakasala na parofita. Na ka, na lesoni o kaya tiko ya, ni matai ni ka, na Kalou sara ga. Au raica kina na Kalou, e sega ni lako vaka. So na gauna sa gusu tiko mai ni Kalou na gusuna na parofita. So na gauna eda dau approach-taka eso na tamata, but era receive-taka in a different way. Yalo kaukauwa, yalo kaukauwa, dre cala. Kevaka e donu ni veivakauqeti, e matai ni ka vei au na noqu vulica na lesoni qo, ni da vakarau lako, keda meda kerea tiko na kaukauwa ni Kalou. Da masu rawa, e? Masu rawa. Da kerea na veivuke ni Yalo Tabu, e? Io. Sa dina. Baleta ya, e vakaraitaka tiko ni ka vakalou ya, ni da vinakata meda lai vukea. Na karua ni ka qai lako tiko mai kina ni ka, ni qai tiko, qai biuta sara ga o koya, baleta na Kalou kilai Tevita vinaka sara tu ga. Sa qai biuta mai o koya na italanoa ya me baleti koya na sipi. Right. Baleta o Tevita o koya vakatagi ni sipi tu. Na gauna e vakatagi ni sipi tu kina, e sega ni vinakata o koya e dua nona sipi me mavoa se cava, ni cakava o koya e cakacaka sara ga. Baleta o koya e tiko vei koya, he has the spirit of a shepherd, e? Yes. He has the nature of a shepherd, e? Ia, koya au a kataka mai kina ni dua na ka, na noda dau approach, e? Right. Na ivakarau. So na gauna, keda dau lako ga ni straightforward tu yani. Right. Vaka e voravora toka yani, vaka e kaukauwa toka yani na noda via wasea na itukutuku, e? Au kai, au via wilika wale ga dua na tikina ni Vola Tabu me salavata kei na nomu ivakamacala, e? Kaya tiko vaqo o Paula ena karua ni Korinica na kena wase e 5, ena tikina e 20 kei na 21, kemuni na vakarorogo tiko mai. Keitou sa yaco kina me italatala i Karisito, me vaka sa vakamasuti kemudou na Kalou ena gusu i keitou. Keitou na isosomi kei Karisito. Keitou sa vakamamasu mo dou veivinakati kei na Kalou. O koya sa sega vua na cala, sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca, me vakayacori kina vei keda na veivakadonui ni Kalou ena vukuna. Kila, vakayagataka tiko i ke o Paula na vosa ni o ira na italatala ni Kalou, ni sa talai ira na Kalou vei keda, ni keda vesuki tu ena noda ivalavala ca, tukuna vaqo o koya, e a sa gusu tiko ni Kalou. E a na vakamamasu ni Kalou. Na cava me keda cakava o keda? Meda yalomalumalumu, meda veivutuni. E? Naita, na nodrau sa veitalanoa na turaga e rua. Dua e tui, tu vua na kaukauwa ni vakatulewa, na authority, sega tale ni dua rawa ni vorati koya, e dua e parofita. E? Ia, rau sa veivosaki tu qo ena kaukauwa ni Yalo Tabu. E? Dua na ivakasala o ni rawa ni solia me vukei keda kina na vakarorogo me baleta na mataqali veivosaki vaqo, na kena dau tovolei me wali na leqa, me vaka ga sa vakaraitaka tiko o Kai. E? Na mataqali yalo vakacava sa rui bibi me tiko vei iko e dua iko sa talevi tiko yani? Ia, dua na ka bibi e tiko. Vakabibi ni da lako yani me da lai walia e dua na leqa. Au kila ni vei keda, vei kemuni na vakarorogo tiko na turaga na marama, eda sa donumaka ga oti. Dua na ka bibi me da kila tiko na ituvaki ni bula ni koya e tiko mai tei sa na dua, koya da lai sikova tiko yani. Vakabibi qo ni da kila ni valavala ca dau kauta mai vei keda na rogorogo ca, na madua, e. Yaco kina me da vunitaki keda, kila na guilt e lako mai vei keda, e. Io, me tiko vei keda na bibi, me da kila tiko ni bibi na turaga, marama, koya da lai sikova tiko yani. Baleta na ivakarau ni noda approach yani, e rawa ni da vakalesui koya mai se da vakayali koya vakadua. Na kena bibi, se na gaunisala cava eda vakayagataka. Sa dina ga ni o koya sa cala. Sa cala, io. Sa dina ga ni sa vesuki koya tu ni valavala ca. Ia ka bibi tale ga na ivakarau ni nomu lako yani vua vata kei na vosa iko vakayagataka, na kena itautau, e? Vakabibi ni nona tiko ya o koya, vakabibi ke kitaka na ivalavala ca, kila cakava na talaidredre. Na vakacegu e vinakata sara tu ga o koya. Ia na ka dina koya e vakasaqara tiko. Ka dina e vakasaqara tiko o koya. Na vakacegu, e? E nanuma beka o koya ni vakacegu koya a lai vaqara ya. Ia qai kauta mai vua na nuiqawaqawa. Me vaka sara ga vei Tevita. O koya e nanuma ni vakacegu ena lai, na nona lai vakacegu tu ena dela ni vale i cake ya. Ena yakavi ya, e nanuma ni na kauta mai vua na vakacegu. Sa qai liutaki koya me vei Patisepa, lai lako ya, qai laurai ni sega. Ka qo a kauta ga mai vei au na madua, na rogorogo ca, na lomaleqa, na nuiqawaqawa, e. Ia, au me vaka sa kaya oti tiko Susana. Dua na ka vinaka ni da vakila ni noda Kalou e lomani keda, e. Au dau vakadinadinataka dau yaco vei au e so na leqa ena vuku ni cala ni gaunisala au muria. Io, e dau tiko na gauna, kevaka eda na vakadikeva vinaka, dau tiko na gauna na Kalou e dau vosa vei iko. Nona gauna na Kalou. Nona gauna na Kalou, e. Na Kalou e dau muria mai e so na gaunisala me vakayadrati iko. Mo rawa ni o kaya, ei, o yau e cala tiko na gaunisala au muria. O yau meu lesu. Na Kalou dau cakava ya. Vaka e cakava qo vei. Kena ibalebale, naita, kemuni tukuna tiko, na Kalou rawa ni vakayagataka mai dua na italatala. Na Kalou rawa ni vakayagataka ga na watida. Na Kalou rawa ni vakayagataki ira na luveda se dua nomu itokani voleka. Ia, nona lako tiko mai ya o koya, sa matataka tiko mai na Kalou. Sa gusu tiko mai na Kalou. Au vakasamataka sara na lesoni macawa sa oti, na lesoni ni Siga Vakaraubuka, e? Na otioti ni paragraph ni lesoni ni Siga Vakaraubuka, kau tiko mai na Early Writings, drau ni pepa 119, e? Ka vaqo vei keda: Kevaka me a biu vakatikitiki na dokadoka kei na nanumi koya ga vakataki koya, ena loma ga ni 5 na miniti, sa na rawa ni vagalalataki kina e vuqa sara na dredre. Ia, e vosa tiko ya na Vada ena kena dau tovolei me wali na leqa. Tukuna o koya, o koya e lako tiko yani, kevaka e lako tiko yani na yalo malumalumu, o koya e lai sikovi, kevaka tale ga e dabe tiko mai na yalo malumalumu, loma ga ni 5 na miniti, sa wali na leqa. E? Na Kalou dau vakarautaka vei keda na dau wake up call, e? Baleta ni koya sa Kalou dau loloma. Kalou dau loloma o koya. Kalou dau loloma. Vakarautaka vei keda na veigaunisala meda liaci keda kina, meda kauwaitaka kina. Ke mani sa cala tiko na noda gaunisala, me vakalesui keda mai. O na raica qo na veitalanoa kece na iVola Tabu. Meda raica kina ni Kalou e lomani keda. E Kalou e lomani Tevita. Ke o rogoca na italanoa kei Tevita, na ka e cakava. E dua dina na italanoa sa vakaloloma, e? Au sa vakayagataka na noqu vosa, na vakaloloma, e? Na ka ca e cakava. Me veidabuitaka dua na tamata nuitaki, me tu mai na buca ni valu, lai sotava tu na dredre, Ena vukuna, ena vuku ni matanitu, oti ya me qai butakoca na watina, gauna sa bukete kina, oti ya me qai cakava tale vua na cakacaka vakaloloma ya, me cakava me vakamatei. Me qai solia tale vua i Uraia, kauta qo, qo na nomu death warrant, e? Ia sega ni tukuna o koya vei, sega ni tukuna vei Uraia. Sega ni tukuna vei Uraia. Ia. Baleta solia vei Joape. Sa tiko e loma ni ivola. Sa tiko e loma ni ivola. Uraia na nona taura na ivola ya, nanuma sara tu ga o koya ni dua na ka vinaka e tukuni tiko i kea baleti koya. Sega ni kila o koya na kena itotogi mate sa volai tu. Io. Sa bau, io, au sa na cavuta na vosa, sa bau vakaloloma dina. Vakaloloma. Na ka e cakava, e? Io, ya e basika mai ki na noda bula, kevaka eda vakatara mai na dua na ivalavala ca ki na dua tale, ki na dua tale, ki na dua tale. Na veisemasemati. Veisemasemati na ca, e? Ena daumaka kevaka o sa vakila ga ni cala o cakava, me vutuni. Kevaka e sega, me kua sara ga ni a sa caka. Baleta na ivalavala ca e veituitui o koya, e? E kaya tiko vaqo na lesoni ni siga Tusiti, e? Ni e viavia lima sara tu ga na ivunau e 10, ko e vola na Kalou ena iqaqalo ni ligana, e voroka vakaveitarataravi o Tevita. Me vaka kemuni tukuna tiko, veisemasemai na ivalavala ca, e? Okay. Kai, ni wilika mada na karua ni Samuela, na wase e 12, na tikina e 13. E? Qo e dua tale na itukutuku veivakurabuitaki e tiko na lesoni ni macawa oqo. E? Karua ni Samuela, wase e 12, ena tikina e 13. Ni wilika ya? Vinaka, tikina e 13. A sa kaya vei Necani ko Tevita, au sa cala vei Jiova. A sa kaya vei Tevita ko Necani, sa kauta tani na nomuni ivalavala ca ko Jiova, ko ni na sega ni mate. Vakasamataka na levu ni valavala ca e cakava o Tevita, rau veibutakoci kei na dua na yalewa vakawati, oti ya sa bukete na yalewa, sa qai nanuma o koya me lai lako mai na watina ni se bera ni kilai levu na bukete, me rau mai moce tale kei watina, baleta me rawa ni nanumi ga ni luve i Uraia ga ya. Oti ya sa fail na nona plan ya, sa qai vola o koya e dua na ivola me rawa ni mate kina o Uraia, sa qai kauta mai na marama, sa rau qai mai tiko i nona vale, e? Ia, e se tukuna ga na tikina oqo ni vakadewataka o Necani vei Tevita. Sa vosoti na nomu ivalavala. E? Okay. Naita. Kedatou sa veitalanoataka mai ni se qai tekivu na lesoni. Na ivalavala ca e sega ni dua na ka e yaco ga sa mai oti. E dau tiko na kena revurevu. E? Okay. Ni wasea mada vei ira na vakarorogo tiko mai, na cava na revurevu, na consequences ko sa qai yaco veitarataravi tale ga, me vaka ga na ivalavala ca veitarataravi nei Tevita. Dina ga ni sa vosoti na nona ivalavala ca. Io, io, vinaka vakalevu, Master. Ena vuku ni tikina gona ya, vuqa na gauna da dau kila, au vosa tiko qo vei keda na cauravou, na goneyalewa ni vakarorogo tiko, keda na itubutubu. Ena noda nanuma vakatamata, vakataki keda ga, e? Au cakava qo, niu vakatusa ga qo, na Kalou, baleta ni Kalou dau loloma ena vosoti au, e? Dua na ka meda nanuma tiko, e rua tiko na ka. Dua, na revurevu ni valavala ca, consequences of sin, dua na wages of sin. Na isau. Io, na isau. Na revurevu. Ke o na raica ena iVola Tabu, na nona kere veivosoti o Tevita, na Kalou sa vosoti koya. Na isau ni valavala ca. Koya oqo, kevaka na toso tiko na nona vulica na iVola Tabu, koya oqo a mai taura o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Na isau ni valavala ca, ko na rusa tawamudu, ko na mate tawamudu. Ia na consequences ni valavala ca, na irevurevu ni valavala ca ena tiko ga. Rau ya valavala ca o Ivi kei Atama. Na kena consequences e sa malai na drau ni kau, rau raica na matanavotu na revurevu ni valavala ca ni sa mai. Drodro sobu mai vei keda kece na, vei keda kece na, me yacovi kedatou na veitalanoa. Na vuku ni tikina gona ya, dina ni sa vosoti o Tevita ena vuku ni nona ivalavala ca, na isau ni valavala ca. Ia na kena consequences e tiko ga. Naita, au kerea mo na wilika, e? Sa ka vaqo. Ni ka vaqo vua o Nacani. Ena karua ni Samuela 12, ena tikina e 10. Ia na ka oqo, ena sega kina ni yali mai na nomu vale na iseleiwau. Ka na sega ni mudu Ni ko sa beci au ka kauta na watiura ia na Itaiti me watimu. Sa vosa vaqo ko Jiova, raica, kau na vakatubura vei iko na ca mai na nomu vale. Ia kau na kauti ira na watimu e na matamu, ka solia vua na wekamu. Ia ena moce vata kei iratou na watimu ko koya ena matanisiga oqo. Ko a cakava vakavuni ko iko, ia kau na cakava na ka oqo ena matadra kece ga na Isireli kei na matanisiga. Revurevu ya. Na revurevu ni valavala ca. Sa sega ni qai tarai koya wale ga. Sa lai tara e vica vata tale. Tara na luvena e rua, Apisalomi vata kei Eminoni. Eminoni. Tarai Uraia, tara na wati Uraia, tarai ira na watina lalai. Ka lai tara sara mada ga na gone lailai ko e sucu mai. Vakadomobula, e? Vakadomobula. Ena vuku ni tikina gone, naita. Kila ni da se tiko qo, e? Da veivakasalataki, da veiwaseitaka. Na kerekere tiko vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai, vei kemuni na wekai keitou, na veiwekani. Qo na ka e kauta mai na ivalavala ca ki na noda bula. Na ivakasala, me vaka na iVola Tabu taucoko, e. Sa kua ga ni da siova na ivalavala ca. Baleta ni da siova na ivalavala ca, o koya e kauta tale mai levu na ca. Na? E kauta mai na rogorogo ca, e kauta mai na madua, e kauta mai na vakaloloma. Ka sa qai mai tu yani na kena revurevu. Kei na noda bula, kei na noda matavuvale. Raica qo, lai tara sara ga na bula ni veiliutaki nei Tevita, na bula ni noda matavuvale. Me da rerevaka na dauvaka na ivalavala ca. Me da rerevaka na siova na ivalavala ca. Vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, la? Vei keda na tata vata kei na nana, keda na itubutubu. Na Kalou e Kalou dau loloma. Io, e dina, Kalou dau loloma. Ena vosoti keda mai na noda ivalavala ca. Ena kena revurevu e tiko. No? Ena kena revurevu e tiko, na kena consequences e tiko. Na valevu. Nita. Na ka qasenivuli. Io, mai. Au se bera ga ni totoka, au via kauti kedatou lesu tale. Au kauta tale na vakasama, na noda dau kauta na itukutuku se meda lai vakaraitaka e dua na leqa. Vei au na noqu rai, keda eda sa lewe ni lotu tiko na gauna nikua. E dodonu me tiko vei keda na yalomalumalumu. O keda meda vakataki Tevita, ni sa dua e lako yani, meda yalomalumalumu, meda tusanaka tiko, io, io, tamata ivalavala ca. Me kua ni tiko vei au na yalo ni vakadonui au. Da raica tiko ke o Tevita, na gauna ga e vakaraitaki kina vei koya na 12 ya, wase 12 tikina e 5. O koya e admit-taka sara ga, io, e au cala. Ena gauna nikua, e dodonu tale ga me vaya vei keda na lewe ni lotu. Ni dua sa lako yani me lai vakaraitaka, dodonu meda ciqoma. Baleta o iko mo tukuna tiko, io, io, tamata ivalavala ca. Baleta na Kalou ga na veivakadonui, io. Eda qai raica kina, e rawarawa kina. Ena qai solia mai vei iko na yalo ni vakacegu. Baleta so na gauna ni da cakava tu so na ka, ena qai ubi tu. E wele tiko i ra o keda da lomaocaoca. Ni qauqau, e? Ni qauqau. Da rere, da madua, sa sega ni da curu i tuba, sa sega ni da lako i valenilotu, e? Baleta me vaka tou sa wasea tiko. Baleta na ivalavala ca e vaka na chain. Ni ko sa vatara e dua, sa lako mai, sa lako. Chain reaction, e? Yes. Sa yaco na chain reaction. Da qai raica na tale oqo vei Tevita. Sa lai yaco sara ga o koya me laba o koya. Laba. Io, ya na ivunau tale. Back tale. Mo kakua ni laba. Mo kakua ni laba. Io. Kemuni na veiwekani, na gauna sa cola tu kina o Tevita na icolacola levu, dredre, bibi ni nona cala. E? Veibutakoci, laba, vakavuna na mate ni dua na gone lailai. Qai uqeti koya na Kalou me vola na Same wase 51. E? Ka vaqo na ivakamacala ni Same wase 51. Sa vakatusa na nona ivalavala ca ko Tevita, ka masuta na Kalou me lomani koya, ka vakabulai koya mai na nona ca. E ka vaqo na kena ivakamacala toka e ra. A Same i Tevita ni sa lako mai vua ko Necani na parofita, ni sa ca vata kei Paciseva. Au wilika na tikina e 1 ki na 5, au kerei kemudrau mo drau vakarautaka yadua na tikina e lauti kemudrau, mo drau rawa ni wasea vei ira na vakarorogo tiko mai. Na bibi ni Same qo, na nona sa vakila e dua na tamata ivalavala ca na lolovira ni vanua sa siro kina, kei na cecere ni nona veivosoti na Kalou. E? Ka vaqo na tikina e 1 ki na 5. Ni lomani au mai na Kalou, me vaka na nomuni yalololoma, me vaka na kena levu ni nomuni yalololoma, mo ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Mo ni vakasavasavataki au sara mai na noqu caka cala, ka vue laivi vei au na noqu ivalavala ca. Niu sa vakatusa na noqu talaidredre, ka sa tu ga e mataqu ena veisiga na noqu ivalavala ca. Vei kemuni, io vei kemuni duadua ga, kau sa ivalavala ca, ka cakava e matamuni na ka ca, mo ni vakadonui ni kemuni sa vosa, ka sega ni cala ni kemuni sa lewa. Raica, kau a sucu vata kei na ca, ka sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. Kai, dua na tikina ni vinakata mo ni laveta, e vakaraitaka tiko na bibi ni nona gadreva o Tevita me vakatusa na nona cala kei na nona kere veivosoti tiko vua na Kalou. Vinaka, ena tikina e 4, e? Vinaka. Vei kemuni, io vei kemuni duadua ga kau sa ivalavala ca. Da raica tiko vei Tevita, e sega wale ga vei rau, e vakila o koya ni sega wale ga ni cala o koya vei Patisepa vata kei vei Uraia, but vua mada ga na Kalou. Baleta na Kalou e buli rau tale ga. Io. E buli koya tale ga. Eratou luvena kece. Koya, sa qai lako i ke, da qai raica ni sa rauta me cakava o koya na masu qo, e vakila sara ga o koya na nona ivalavala ca. Baleta na Kalou ga, o koya ga ena rawa ni vosoti keda, sega ni dua tale. O koya ga ena rawa ni bokoca. Koya e dusimaka vakadodonu vei keda na noda cala, o koya tale ga e rawa ni vosoti keda vakaoti. Totoka, e? Naita, dua na tikina ni via lavetaka mai na Same 51? Io, vinaka vakalevu Naita. Na Same 51, dua na Same rogorogo vinaka vei au. Qo na nona masu, au nanuma meu kua ni digitaka e dua na tikina. Baleta vei au sa talei taucoko ga na Same 51. Na nona masu, e dua na turaga sa mosita dina na lomana na cala e cakava. Vakila sara vakatitobu na nona cala, ka vakila tale ga na cecere ni veivosoti ni Kalou. Veivosoti ni Kalou. Ena vuku ni ca e cakava. Io, e marau kevaka dou rogoca tiko na italanoa drau mai veivosaki kina, ni sa tukuna, isa, au sa ivalavala ca vua na Kalou, e. Qai tukuna na iVola Tabu, sa vosoti iko na Kalou. Na bokoca nomu ivalavala ca na Kalou. Immediately, mai na cava? Mai na tou wilika tiko na karua ni Samuela oya, e. Da raica na veivosoti ni Kalou. Na Kalou sa tu wawa ga. Tu wawa me ciqomi keda. Kevaka eda masu vua ena yalodina, eda vakatusa. Na vanua lai lako tiko mai kina na imatai ni Joni, na wase 1 na tikina e 9. E dua na tikina e tiko i ke. Vanua e vakayavu tiko mai kina na noda, meu kaya vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai kina. Na Kalou qo e wawa tu, waraki keda tiko, e. Na Kalou e vinakata me vakabulai keda. Kila? Kevaka eda lako mai vua, ni da mosita dina na noda ivalavala, na vuku ni ca ka eda cakava, da vakatusa vua, koya e tu vakarau me na ciqomi keda. Dou lako mai vei au, kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi. Na icolacola bibi duadua ena ruku ni matanisiga oqo na icolacola ni valavala ca. Se vakacava? E kaya vaqo o koya, dou lako mai vei au, kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, kau na vakacegui. Biuta vua na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dou nanumi kemudou ko koya. O keda ga da sega ni lako tiko. Se vakacava naita? O koya sa wawa tu mai. Io. Io, naita, au vakuria tiko na tikina ya. Ena vuqa vei keda ena vakataotaki keda tiko. Meda lako vua na Kalou ni da nanuma tiko. Okay, au se cakava mada qo, au se waraka mada qo, meu qai lako vua na Kalou. E nanuma ni na dua na tiki ni nona, ni dua na nona bula me cakava, me rawa kina vua na Kalou me na qai ciqomi koya. Vaka mo cakava mada iko eso na nomu self-help, cava beka da rawa ni kaya, self-help programs, kevaka sa fail, qai lako vua na Kalou, io. Sa na Kalou ni veisureti tiko mai na ivakatagedegede ni bula sara ga tu kina qo. Lako mai. O keda e vakabulai keda na loloma ni Kalou. Come just as you are. Io, come as you are. Right. Tu vakarau na Kalou me ciqomi iko. Kena ibalebale, se na kena iyaloyalo vinaka duadua ko e rawa ni laurai na iVola Tabu, nona sa lesu mai na gone ni cidrui. E? Sa dina. Sulu ni bai ni vuaka, na iboi ni bai ni vuaka. Lako mai. Lako mai vua na Kalou. Kauta mai nomu icolacola bibi ni valavala ca. Lako mai vua na Kalou. O na sega ni vakacegu. Dina sara. O na sega ni vakacegu. Mai na vanua iko tu mai kina. Vanua iko tu mai kina. Na vakacegu e tiko vua na Turaga o Jisu Karisito. Na vakacegu dina e tiko vua na Turaga o Jisu Karisito. Au vinakata me tou toso sobu tale na tou wilika na Same qo, e? Okay. Tou sa na yadua na tikina, e? Kai, nomu na tikina e 7. Ni tamai Mita na tikina e 8, tou wilika tiko ya me yacova ni tou sa yaco mai ena tikina e 11, e? Ni wilika mada na tikina e 7. Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava, vui au, kau na qai vulavula vakalevu ka vakalailai na uca vulavula. O, totoka, e? E tukuna sara tu ga eke o Tevita, na gauna sa vakasavasavataki koya kina na Kalou, he will be whiter than snow. E? O, sa bau cecere sara ga ya. Tikina e 8. Io. Vakayacora vei au, io, meu rogoca na ka ni marau kei na reki, me reki rawa kina na suiqu ko ni sa musulaka. Kena ibalebale kaya tiko o koya na Kalou sa musulaka na nona sui ena vuku ni bibi ni nona ivalavala ca. E? Okay, tikina e 9. Ni tabonaka na matamuni mai na noqu ivalavala ca, ka bokoca laivi na noqu caka cala kece ga. Tikina e 10. Kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava, ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei. 11, naita? Ni kakua ni vakasevi au mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Tou soli vakasama mada na vica na tikina. Naita? Ni dolava mada. Dua na kerekere bibi e kerea tiko i ke o Tevita. Ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Na cava sa rui bibi kina na kerekere? Io, io. Vinaka vakalevu, naita, na Yalo Tabu, kevaka o na lako tiko na vola nei Joni. Ni na lako mai na Yalo Tabu, na vakatakila vei iko na ivalavala ca, na ka dodonu kei na lewa. Io, o koya na vu ni ka dina. Io. O koya tale ga e kaya tiko, ni na lako mai na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena qai tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Na Yalo Tabu ki na noda bula, koya oqo na vukei keda tiko, na liutaki keda tiko. Na qaqa ni masu nei Tevita, na nona kerea tiko vua na Kalou, Turaga, ni vakadeitaka tiko vei au na nomuni Yalo Tabu, ni kakua ni kauta laivi. Baleta ke sa yali na Yalo Tabu, sa sega ni qai dua e tuberi keda vua na Turaga o Jisu Karisito, e? Koya e veikau vua na Turaga o Jisu. Kemudrau na noqu itokani, ena Same wase 51, ena tikina e 7, e cavuta kina na vosa ni masu oqo o Tevita: Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava. Vui au, kau na qai vulavula vakalevu ka vakalailai na uca vulavula. Kila ni da semata vata na tiki ni Vola Tabu oqo vata kei na Vunau ni Soro wase 14 na tikina e 4, na qai raica na veivakasavasavataki ena isopi ya, e dua na ka e lavaka na Kalou me tiki ni nodra vakasavasavataki o ira na tauvi vukavuka. Kena ibalebale, sa vakila tu i ke o Tevita ni vaka sara ga e tauvi koya tu na vukavuka na nona sa vakasisilataka o koya na ivalavala ca levu e vakayacora. E? Sa kila tu o koya ni nodra lawa na Isireli, vukavuka sega ni rawa ni curu i vei? Valenilotu. Ia o koya na tamata dau taleitaka me dau lako ena nona vale na Kalou me dau lai lotu. Sa kila tu o koya sa na vakataotaka tale ga na nona lai lotu na nona ivalavala ca. E? Sa qai kerea kina o koya na veivakasavasavataki koya e caka vei ira na vukavuka me vakayacori tale ga vua, me rawa ni lesu tale o koya me laki marautaka na qaravi Kalou mai valenilotu. Kai, ni bera ni tini tiko na nodatou lesoni ena mataka nikua, ni bolei ira mada na lewe ni lotu ni sa rui dua na ka cecere, dua na ka talei na noda rawa ni masu, na noda rawa ni lagasere, na noda lai lotu vata kei ira na wekada. E sega ni dua na ka lailai, baleta na iVolatabu e tukuna, sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Se vakacava? Io. Ia na ivalavala ca dau vakataotaka na ka. E? Dua na nomu vosa ni veibolei vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Kila da vakavinavinaka kina na lesoni qo. E vakaraitaka na noda ivalavala ca, e vakaraitaka tale ga vei keda na gaunisala se cava meda cakava meda muria. Na Kalou qo na sa rui talei baleta na nona loloma, keda sega rawa ni vakasamataka rawa na nona loloma na Kalou qo. Io, me tou qai lesu tale ena imatai ni Joni na wase 1 tikina e 9 ya. Kevaka eda sa vakatusa, sa yalodina. Noda itavi ya. Noda itavi ya. Sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca. Nona itavi o koya. Nona itavi o koya. Ena da vakavinavinaka ena vosa na bokoca, ni dua na ka eda vola ni da bokoca, keda sega ni raica tale. E yali sara. E yali vakadua. Io. Io, ya. E sega ni tukuni ya meda cakava me vaka meda vakamatautaka. Na Kalou e cata na ivalavala ca. Baleta da qai raica tiko na nodatou vuli tiko na lesoni qo. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, na ivalavala ca Ko tabu, ko sega ni solia mai dua na vakacegu. Sega. Sega. E? E solia vei keda dua na marau lekaleka. Ia, qai balavu tu na gauna sa da qai rarawa tu kina. E? Ia da vakavinavinaka tiko ena noda lesoni tiko ni vakacegu e tiko ga vei Jisu. Amen. Noda ivalavala ca, na ka ni da vakatusa, da vakatusa vua na Kalou, eda na kua ni vakacegu. Amen. Vakacegu e tiko ga vei Jisu, sega vei dua tale. Dina sara. Kila talei na Same 51 na tikina e 10. Kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava. Savasava. Ka vaqo na lesoni, na vosa vakaIperiu e vakayagataki ena tikina oqo na bara. Bara kena ibalebale me buli vou sara ga. E? E kerea sara ga o Tevita vua na Kalou me bulia vou tale e lomana e dua tale na yalo vou. Ko na ka makawa me sa vakarusai laivi, me sa kau tani. E? Me buli e lomana e dua na yalo vou, ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei tiko. E? Naita? Ni bera ni tou tinia na lesoni ena macawa oqo, dua na vakasama bibi o vinakata mo ni laveta? Io, naita, na qaqa ni Same nei Tevita oqo, ena tikina e 12. Io. E kaya tiko vaqo o koya, mo ni vakasuka tale mai ki vei au na marau ni bula sa vu mai vei kemuni. Amen. O Tevita, mai na qaqa ni volavola ya, o koya sa lesu mai tai sa na dua. Right. A qai kerekere tiko o koya vei vua na Kalou. Turaga, kerekere mo ni vakasuka tale mai vei au. Au lako i tai e dua, au qai sega ni kunea kina na vakacegu. A dau rawata tiko o koya i liu na marau ya. Io, na marau ya. Nona sa lai ki tai kadua, nona kitaka na ivalavala ca. Nona sa lai talaidredre. A qai masu tiko o koya. Turaga, kerekere mo ni vakasuka tale mai ki vei au na marau ni bula sa vu mai vei kemuni. Ka mo ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko. Qai kaya na tikina e 13. Au na qai vakavulica vei ira na ivalavala ca na nomuni sala. E a dua na bolebole levu. Sa macala vei keda. Era dau kaya na kena, na dau ni Vola Tabu. O vakabulai, me yaco mo veivakabulai, ni? Io. Dua na bolebole levu vei keda. La? Ni o sa vakadinadinataka na loloma ni Kalou vei iko. Au kila vei keda kece na vakarorogo tiko nikua. One way or the other, eda tu mai na yasa ni bula nei Tevita. Yaco beka vei keda dua na vakacalaka. Eda vaqara na vakacegu ena vuku ni ka eda cakava, kauta mai na nuiqawaqawa. Eda qai mai kunea na vakacegu vua na Turaga. Ia sega ni yaco ga i kea. Qaqa ni masu nei Tevita, e au mo vakavulica vei ira na ivalavala ca na vakacegu e solia vei au na Kalou. Au uasivi niu sa lesu mai tai yadua, au sa raica mai kina na kena vakaloloma, na vakamadua, na rogorogo ca. Ni sa yaco na vei au na veivakabulai, dodonu ira na wekaqu me ra kila tale ga na ka levu, na ka talei e cakava vei au na Turaga. Io, ya sa noda bolebole vei keda nikua, e? Ni o vakila na loloma ni Kalou vei iko, cava o galu vaka tiko? Na Kalou e vinakata me ra kila tale ga na veivakabulai levu, na talei ni dua e sotavi Jisu taudonu, ka ciqomi Jisu, ka vakila na nona veivosoti, ka vakila na nona veiciqomi. Talanoataka. Talanoataka. Anita? Qasenivuli, au via kuria wale ga na vakasama ya, e? Na tikina e 12, mo ni vakasuka tale ki vei au. Restore unto me. Kena ibalebale, dua na ka ya tu li vei koya, yali. Qai kerea tale koya, baleta sa qai cakava koya. Sega, sega na vakacegu qo, sa qai kerea tale koya me lesu tale mai. Io, na tikina koya wasea tiko mai ya tamai Mita, ena 15, au na wilika, kemuni na Turaga, mo ni basuka na tebe ni gusuqu. Ena qai vakacaucautaki kemuni na gusuqu. E sega ni vinakata o Tevita me galu vaka na ka levu e cakava qo, na nona veivosoti na Kalou qo. E raica kina o koya. E lako i vei, e cakava e dua na ka qo, e sega ni kunea o koya na vakacegu. Vakacegu mai vua na. Sa dina, sa dina. Kemudrau na veiwekani, au sa na kerea me tou wilika ena Same qo, Same 103. Vola tale ga o Tevita. Qo qai mai vola tiko o koya ena gauna sa oti kina na nona vakaraitaka na bibi ni lomana ena Same 51, e? Okay. Kai, au na kerei iko mo wilika na tikina e 1 me yacova na 3, Same 103, tikina e 1 me yacova na 3. Tamai Mita, au kerekere mo wilika o iko na tikina e 8, na tikina e 8 me yacova na tikina e 13, sa na qai noqu o yau na tikina e 14 me yacova na tikina e 17. E sa na mai tini tiko i ke na nodatou veitalanoataka na lesoni totoka ni macawa va, ko tou wasea tiko vei ira na wekadatou ena mataka ni Siga Tabu nikua. Same 103, tikina e 1 ki na 3. Vinaka. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, io na ka kece ga sa tu e lomaqu, me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, io mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. O koya sa bokoca na nomuni valavala ca kece ga, o koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Valavala ca kece ga kei na nomu tauvimate kece ga. O cei na kena iwali? Na Kalou. Emeni. Tamai Mita? Tikina e 8 ki na 13, e? Io. Sa yalololoma ko Jiova ka dau lomasoli. Sa dau bera ni cudru ka dau levu na nona yalololoma. Ena sega ni ia tiko ga na veivunauci. Ena sega ni cudru tiko ka tawamudu. Sa sega ni lewa vei keda me vaka na noda ivalavala ca. Sa sega tale ga ni cudruvi keda me vaka na noda caka ca. Totoka ya, e? E sega ni cudruvi iko o koya me vaka na levu ni nomu ivalavala ca. Io. Me vaka na kena cecere ki vuravura ko lomalagi, sa vaka kina na kena levu ni nona yalololoma vei ira era sa rerevaki koya. Me vaka na kena yawa na vanua e cadra mai kina na siga, kei na vanua sa dromu kina na siga, sa vakayawataka vaka kina vei keda ko koya na noda ivalavala ca. Totoka. Tikina e 13. Me vaka sa lomana na luvena e dua na tamata, sa lomani ira vaka kina ko Jiova era sa rerevaki. Meu tinia kemuni na veiwekani, ka vaqo na tikina e 14 kei na tikina e 17. Ni sa kila ko koya na noda ibulibuli, sa nanuma ga ni da kuvu ni soso. Ia na tamata sa vaka ga na co na nona siga, me vaka na senikau ni vanua sa se ka beta vaka kina ko koya. Ni sa liwava na cagi ka sa yali sara, ka sa sega ni kunea tale na tikina ka tu kina. Tikina e 17, otioti ni tikina ena yakavi, ena mataka ni siga nikua. Ia na yalololoma i Jiova sa ka mai liu sara, ka sa sega tale ga ni mudu vei ira era sa rerevaki koya, kei na nona ivalavala dodonu ki vei ira na luvedra kei na makubudra. Amen. Da raica keitou veitalanoataka tiko kemuni na veiwekani, na revurevu, na consequences of sin. E tarai Tevita kei na vica vata tale na tamata i muri. Ia qai tukuna tiko na tikina oqo, na gauna keda vakararavi kina vua na Kalou, keda cakava na loma ni Kalou, keda lomana na Kalou. E tukuna vaqo, na yalololoma i Jiova sa ka mai liu sara, ka na sega tale ga ni mudu vei ira era sa rerevaki koya, kei na nona ivalavala dodonu ki vei ira na luvedra kei na makubudra. E dua na yasana, na revurevu ni valavala ca e tara e levu tale na tamata mai na taudaku ni koya na tamata e cakava. Ia na yasana kadua, na nona loloma na Kalou e tarai ira na luvedra kei ira na makubudra. E drodrovi ira sobu na noda kawa. Kemuni na veiwekani, sa mai toboki keitou koso na gauna, sa cava na neitou veiwasei ena mataka lailai ni Siga Tabu nikua. Ke dua na ka keitou vinakata me keitou wasea vei kemuni, me vakota na vakasama kece keitou via wasea tiko yani ena Siga Tabu nikua. Na isau, e? Na isau ni noda tiko yavavala, na noda madua, na noda lomaleqataka na noda ivalavala ca, na noda sega ni vakacegu rawa na tamata. E? Na kena isau sa mai sauma o Jisu Karisito. E? O koya na isoro donu ni valavala ca. E? O koya na Lami tawacala ni Kalou. Tukuna vaqo o Pita, dou sa sega ni voli ena veika sa caca wale. E? Matai ni Pita wase 1 na tikina e 18, e? Kei na 19. Ni dou sa sega ni voli ena veika sa caca wale, ena siliva se na koula, ena dra talei ga i Jisu Karisito. E? Io. Da vakasaqara tu na vakacegu, sa sauma oti vei keda na isau ni vakacegu o Jisu Karisito. Sa qai vo ga vei keda meda yalomalumalumu, da vakatusa na noda ivalavala ca, da lesu vua na Kalou, ka da ciqoma na isolisoli ni vakacegu sa yalataka tu vei keda o koya na Tui ni vakacegu, e? O koya na Prince of Peace, o Jisu Karisito. Vakalougatataka na Turaga na lesoni ena macawa oqo, kau gadreva tale ga meu vakavinavinakataka na matavuvale vinaka oqo, o ratou na Lailai. ena nona solia tiko na itaukei ni vale na nodratou vale vinaka oqo, me rawa ni mai vakayacori kina na katakatovu ena mataka nikua. Ni kalougata na veiwekani, me yacova ni da qai veirogoci domo tale ena macawa ka tu mai. Sa na kerea na talatala soqosoqo lotu liu mai Saru me rawa ni tinia tiko vei keda ena dua na masu ena mataka nikua. Au sa sureti keda na vanua ni vakarorogo tiko kina, me lolou sobu na uluda me dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki saka na yacamuni. Na nomuni loloma ena vuku saka ni Luvemuni ko Jisu Karisito, keimami vakanamata tale yani kina vei kemuni ena aua oqo na Kalou. Taumada keimami vakavinavinakataka tiko ni keimami kila sa ka levu dina na nomuni kauwaitaki keimami. Vinaka vakalevu Turaga na vuli talei kei na lesoni keimami mai veiwaseitaka tiko ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami kila ni keimami tamata ivalavala ca. Au ni vola itukutukutaka tu na italanoa kei Tevita me ka ni vuli vei keimami, sa yacovi keimami mai na ivakataotioti ni gauna. Na nona malumalumu kei na nona qaqa na Kalou. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni, rawa ni keimami vulica Turaga, me keimami kila na qaqarauni kina, na nanamaki kina, vakauasivi me keimami vakila ni ko ni bula na neimami Kalou, na Kalou dau loloma, Kalou sa yaloyalo vinaka, Kalou sa yalododonu. Mo ni tu vakarau na Kalou, mo ni ciqomi keimami me vaka na neimami malumalumu, neimami valavala ca kece. Sa masu tiko vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai, Turaga, ni na veiduidui ni vanua keimami tiko kina, ni ko ni na sotava na neimami veidraki ni bula yadudua na Kalou. So beka Turaga vakarorogotaka saka tiko mai ena mataka edaidai, e tu na nona icolacola bibi ni lomana, tu na nona icolacola bibi ni matavuvale. Vakila na nona bula Turaga, ni sa bibi na nona icolacola. Ni yalololoma Turaga, sa masu ni ko ni na sotavi koya Turaga. Sa masu na Kalou ni ko ni na colata na nona icolacola vua na Kalou. A solia vua Turaga na nomuni vakacegu. Na vakacegu e sega ni solia rawa vuravura, ni solia duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu saka Turaga na nomuni vakarorogo. Vinaka vakalevu Turaga ni na vuqa tiko na veigauna vivinaka vaqo ni na vakarautaka tiko vei keimami. Keimami vuli tiko mai kina na nomuni vosa ena veituberi, ena veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu. Vakalougatataka vakadodonu Turaga na veivuvale, vei ira era vakarorogo saka tiko mai ena veisaulaki, Lautoka, i Viti kei vuravura. A rogoca saka tiko Turaga na itukutuku talei ni nomuni veivakabulai. Keimami marau ni masu, masu saka tiko ena yaca saka ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga kei Vakabula. Amen. Amen. Jisu.